ama bunu hak edip etmediğimi bilmiyorum. Kendimi arıyorum, bulamıyorum. Hissetmek ne büyük bir ağırlık. Hissetmek zorunda olmak ne büyük bir ağırlık. Soğuk bir el boğazımı sıkıyor. Hayat solumamı engelliyor. İçimdeki her şey ölüyor. Hatta düş kurabildiğime olan güvenim bile. Ne yaparsam yapayım, fiziksel olarak kendimi iyi hissedemiyorum. Gönlümün kaydığı bütün dinginliklerin, ruhumu parçalayan sivri köşeleri var. Kendim için kimim ben? Hissettiğim şeylerden biriyim sadece. Yüreğim çaresizce delik bir kova gibi boşalıyor. Gerçekten ızdırap çekenler böyle sürüler halinde dolaşmaz, gruplar kurmazlar. Acı denen şey yalnız başına çekilir. İçimiz gibi dışımız da oyluk ve boştur. Ölümden yapılmışız biz. Hayat diye kabul ettiğimiz şey, gerçek hayatın, uykusu varlığımızın gerçek halinin ölümüdür. Ölüler doğar, ölmezler. İki dünyayı ters sırayla biliriz biz. Yaşadığımızı sanırken ölüyoruzdur. Ölümle pençeleşirken yaşamaya başlarız. Sıkıntıdan ve kendimi başka hissetmekten dolayı parçalanırım. Hayatım kavruk kaldı. Çünkü düşlerdeki halinde bile cazibeden yoksun gibiydi. Sonunda düşlerin verdiği yorgunluk beni ele geçirdi. Bunu hissedince dışından gelen sahte bir duyguya kapıldım. Sonsuz bir yolun sonuna mı gelmiştim yoksa? Kendimden taşıp kim bilir nereye düştüm? Ve hiç kıpırdamadan boş yere kaldım orada. Daha önce olduğum bir şeyim, var olduğumu hissettiğim yerde değilim. Kendimi ararken beni arayanın kim olduğunu bilemiyorum. Her şeyden sıkılarak gevşiyorum. Ruhumdan kovulmuşum sanki. Kendime bakıyorum. Kendi kendimin seyircisiyim ben. Duygularım içimdeki bilmediğim bir gözün önünde dışarıya ait şeylermiş gibi dizi dizi geçiyor. Kendimden sıkılıyorum. Her şey, hatta gizemden yapılmış kökleri bile sıkıntının rengine bürünmüş. Özlediğim hiçbir şey yok. Hayatım acıyor. Bulunduğum yer acıyor. Kendimi bulabileceğimi düşündüğüm yer çoktan acıyor. Çoktandır acıyor.